Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya, nĩ syavika saa 7 na nĩ saa sya vaa Kenya, na yu nĩ ĩvinda ĩseo nĩ kũetea maũvoo nĩ ũmanyĩthye kĩla kyekĩka vakuvĩ naku na vaasa naku nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tweet @MũtongoiTVKE, Director Mwema, tũmĩa hashtag vilingi wa maũvoo na kwĩsĩla 23915 wambĩĩe na Ndeto TV. Nyie nĩtawa Steven Mwema, na eka ngũmanyĩthye nambĩĩe kuma kauntinĩ ya Kitui, vala seneta wa kaunti ĩno ya Kitui Enock Ũkĩũ wa Mbua vamwe na amemba ma mbunge ya kaunti ĩno kuma wodinĩ ya Endau, Malalani na Tharaka nĩmatwaisye ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo masukulunĩ ma wadinĩ isu. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, Kĩo nĩwakũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũkwatana na kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ kũkwatĩlĩla amanyĩw'a, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mekwĩka mĩtiani ya mũthya. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo nĩwakũsĩĩa na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Ũkĩũ wa Mbua nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ĩla nene kũkwatana ĩvindanĩ ĩĩ na kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ, kũtetheesya amanyĩw'a kwĩthĩa na ĩvinda yaĩlu ĩla me masukulunĩ. Kĩo aneena kĩĩ kavindanĩ kala watambũka masukulunĩ kauta wodinĩ ya Endau Malalani ĩla ĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua na wodi ya Tharaka ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kũnengane lĩu wa ũtethyo. E mwamba na ĩkundi ya Mombasa Cement ĩla kwĩsĩla ovisinĩ wake yakwatĩanĩa nake kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ ma kaunti ya Kitui. Kĩo nĩwawetwa na kwĩthĩa athakĩtye mũtalatala mbungenĩ ya Seneti kũneenanĩsya vata wa kũtũngĩwa kwa ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ nĩ silikalĩ nene. Ve na vata wa silikalĩ nene na ya kaunti kwamba kũkwatana na kwĩtana amanyĩw'a na nzaa ĩla ĩmevũĩlĩte masukulunĩ kauta. Both the county government of Kitui and the national government, let us now walk the talk. It is time to walk the talk. I am happy that a private individual has decided to stand with the people of Kitui County during this time. I challenge the government to do more, that they should donate food now, not just to schools. And it will be remembered that I have taken a motion to the Senate so that we can return the Kenya School Feeding Program, so that now it becomes mandatory for any government in office to provide food to children in school. But as we wait for that process to be completed, the government should take it upon itself now to make sure that our children are properly fed. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Endau Malalani, Erastus Mbuno, nĩwaumbũla kana wodi ĩsu nĩyatongoetye kwa mũnyao mũnene wa nzaa, vala amanyĩw'a aingĩ maolea kũvika masukulu kumana na nzaa, vala waweta ve na vata wa ndongoi kũtetheesya amanyĩw'a ĩvindanĩ ĩĩ mũnyao ũendee na kũmailĩtya ene nthĩ. We are the first or the most affected ward since we have not received enough rains for couple of years. And having gone through Endau Malalani ward schools, sat with some of the teachers, I have noticed that there is a lot of absenteeism. And when we tried to look at what is causing this absenteeism, we realized that students or pupils, they don't have something to eat back at home and in school. So that means it is very difficult for that very student or pupil to come to school simply because he or she is feeling hungry. Nake MCA wa wodi ya Tharaka ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, Mũthengi Ndagara, nĩwaweta kĩsomo nĩkĩtonya kũtambaĩka vanene ethĩwa amanyĩw'a maitetheesw'a na lĩu masukulunĩ. Asilimia 40 ya watoto eneo la Tharaka waendi shuleni. Wale ambao wako shuleni ni asilimia 60 peke yake. Wale watoto wengine wamebakia majumbani kutokana na wazazi kukosa vile vile hata karo ya shule in secondary schools, na wale wengine kwa sababu ya kukosa chakula, inabidi sasa lazima familia waone ni kwa namna gani wataenda kutafuta chakula. In fact, wengi wao sasa hivi wanatembea msituni kutafuta vyakula vya msituni. Kwa hivyo hali ni mbaya zaidi katika ward zote, tukiwa pamoja na mwenzangu wa Endau, na mimi natoka pande ile nyingine ya mwisho. Hizo ward zimeathirika pakubwa zaidi ukilinganisha na zile ward zingine. Kwa hivyo nashukuru sana bwana seneta wetu Kio kwa vile amekuwa mkarimu. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, kumana na kwongeleka kwa ene nthĩ ala makũnaa viasala ũtandĩthya sokonĩ wa Tala, ũtalo mũnene wa atandĩthya nĩmakosaa kũndũ kwa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa malĩ yoo na kũlasimĩka kũlika iwanzanĩ ila syĩ ũtee wa soko ũũ kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo. Kwĩanana namo kũndũ kũu maina kwa kwĩana kwa kũtwaĩsya ũtandĩthya, na nĩmokũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwosa ĩtambya kũthĩnĩkĩa thĩna wa iwanza nĩ kenda atandĩthya makwate kũndũ kwa kũthooesya malĩ yoo. Ya kĩw'ũ. Nyie nĩ mũthoosya wa iatũ wa Tala, na yu vala tũteaa iatũ vena thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kĩw'ũ. Ona andũ aingĩ mawa kwakya makĩta ũsyoka ĩngĩ nengĩ metea iatũ va. Biashara kũũ ĩnũngamu vyũ, ona malelũ, ĩlelũ, vala tũteaa iatũ ona vai lelũ, vai kyaũ, tĩsaanĩw'a ĩ twĩka ata. Drainage kũũ, kũi kalavati, kũi kyaũ. Ndavye yu ĩ tĩtethany'a nata, kwĩ nata yu, twelekele va yu. Mbua ĩno yeyongela, ona ũnĩ ona tũiketha tũkinya kũũ. Vinga tũkenũka, nengĩ twĩkala va, vai shedi, vai kyaũ. Ĩĩ. Kwoou o maũndũ maendee, maũndũ masiw'e ma soko, kũmanthwa iwanza sithoowe, nĩ kana wĩthĩe soko ndĩvw'aa ndĩnaĩkĩte mũthemba ũũ, nũndũ o naitũ vala tĩũngye tĩũngamaa lelũnĩ, na nĩ very dangerous. Nũndũ ngalĩ ĩleela nzĩa na kũũ yũko vala tũĩ. Iveti ii syĩ vaa ndũnyũ siilye naĩ. Yaani ũkaisya soko ndĩvangĩkĩte nesa. Kwoou nĩveendeka kwa mĩtũkĩ vamanthwe kĩwanza kĩthoowe. Na kũu kw'onthe nĩ kĩw'ũ kĩla kyusĩe ngalĩko na ngalĩko. O na twĩ na thĩna mũno mũno ĩvinda ya mbua. Ĩla mbua yooka wĩsaa ĩthĩa vaa twĩ na thĩna o na wa mawĩvitho. Ngũa nĩtuuĩsye, kĩla kĩndũ wĩthĩthya biashara yonthe yanangĩka. Twĩ mbee wa vu, kĩw'ũ nĩkyusĩe kĩla ngalĩko. Mamantha ũndũ meũtũvetangĩa kĩw'ũ kĩĩ, na maimantha ũndũ meũtũseũvĩsya vandũ vaa wĩsaa ĩthĩa o naitũ nĩtwakwata ũndũ wa kwĩtethya. Twĩsonga na mbee, ikundi ya asomi ma ndĩni ya Kĩsilamu kuma Misili kana Egypt nĩmakũlya Asilamu vaa nthĩ ya Kenya methĩwe na ngwatanĩo nzeo na aĩkĩĩi ma ndĩni ila ingĩ nĩ kenda ĩvinda yonthe mũuo ũendee. Ikundi ĩĩ ĩtongoew'e nĩ Sheikh Gabatel Yusuf ĩngĩ yenda ngwatanĩo ya Asilamu yĩthĩawe mũsitalĩnĩ wa mbee kũumanĩa maũthũku ala me isionĩ ila maĩ. Tunajaribu sana kuona kuwa wale wanaodeal na vijana ndio tunawapata zaidi, maana kwa hivi sasa vijana wengi wameharibika, na pia kuna changamoto nyingi ambazo zinawashika hawa vijana, na huenda ikiwa kama watawahiwa kurekebishwa na kuwekwa kwa njia sawa, basi tutakuwa na vijana ambao hawana nidhamu. Kufikiria jambo kama hilo, ndio tukasema tupate walimu wale ambao wanadeal na watoto au wanafunzi, wale ni wadogo na wale wanaokulia na wale senior students. Kwa mfano, in secondary schools, tuna consider wale ni senior, wale ambao ni primary ni junior, lakini still ni wanafunzi ambao Waislamu na wanakuwa na tunataka wapate maadili ya Kiislamu. Kama hivi mlivyosikia hivi karibuni katika vyombo vya habari, kuna yale mambo ambayo yanaumiza wazazi. Kwa mfano, moja katika shule walipatikana vijana wanatumia ile, sijui wanaita Viper, whatever it is. Hiyo ni kitu ambacho kina madhara makubwa sana, na wataalam wa afya wamesema madhara yake ni mabaya sana. Hata katika mitandao tumeona vile watu wameathirika na mambo kama haya. Sasa kukosa maadili ndio kunachangia mambo kama haya. Sasa leo ndo tukaona tutazungumza na walimu wa madrasa pamoja na walimu wanaofundisha IRE katika shule zetu na walimu wa Arabic, na pia tuweze kuwapa manake tools ambazo zitawasaidia kurekebisha tabia za hawa vijana. Uislamu ni dini ya kati na kati. Uislamu ni dini ya kuamiliana Waislamu kwa Waislamu kwa uzuri na kwa wema. Uislamu ni dini ya kuamiliana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa uzuri na ubinadamu, na ndilo jambo ambalo kwamba ameligusia na kutueleza katika mazungumzo yake msikiti huu wa Shibu. Na kama tunavyojua kihistoria, Misri na Kenya, haswa katika mambo ya kiimani ya Uislamu, uhusiano wetu ni mzuri sana, na Azhar Sharif kama chuo kikuu cha kwao Misri kimetupatia fursa nyingi kutoka hapo awali kwenda kusomea masomo ya kidini, masomo ambayo kwamba ni masomo yaliyo na natija kubwa katika uendeshaji wa kiujamii katika masala mazima ya kiimani na amani kama taifa. Tuna imani sio atakuja tena na tena, kwa sababu ya kuboresha na kudumisha wetu undugu kati ya mataifa haya mawili kiimani kama Waislamu. Na pia tuko na imani vile vile ya kwamba kuna maombi ya wanafunzi ambao pia wamewaomba wao ili wapate kuwakubalia waendelee masomo yao ya kiwango cha juu katika chuo kikuu chao cha Azhar. Na ĩndĩ mwana mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ĩtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta twĩthene. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩavĩndũkie kũũ. Twĩkaa nene isu. Kanisa mainyuma tiwanane. Bomu kubwa ni kanivuli mwa Nairobi. Wewe ende wastua kaka. Nimesema kanisa. Ndikolo spaki. Nakoma na mwana azaita wa Kĩthongo. I Mombasa. Saizi wanakona. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningi na naite ya bui. O tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Voyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itũakya ndũmũvoyea. So many talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya hiyo na mae mothe kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. Nũndũ ngũthitathita na ĩkũlyo yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Kũni nĩ manyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwenda kwĩkala naitũ. Atandĩthya ala matwaĩsyaa viasala syoo ivandĩnĩ kana ivandana ila syĩ ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi ngalĩko sya Ilovi sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, ũla wĩ Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, nĩmenda ngavana wa kaunti ĩĩ Mutula Kilonzo Junior kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmamanthĩa ũsũngĩo mwĩthĩanu kũkonĩa ĩtambya ya kũvetangwa kĩsionĩ kĩĩ kĩla methĩĩtwe maikũnĩa ũtandĩthya kwa ĩvinda yĩasa. Maineena sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa soko ũũ Simon Swaleh Makumi, atandĩthya aa ala manengetwe notisi ya kũthama lelũnĩ ũũ nthĩnĩ wa ilungu ya mĩthenya 14 nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa itheka na ũvangi wa masoko, nĩmawete kana mayĩsa kũthama vate na mũvango mwaĩlu wa kũla matonya kũthamĩĩa. Nake Kennedy nũmethukĩĩisye na atũnenga ngewa ĩno. Nĩ notisi ya matukũ 4 ma mwei ũũ wa 11, ĩla atandĩthya ma ivanda ala mateaa ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi, sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, na matũanĩe na mũkaawa ũmwe mũnene ũla mwene ũkwenda mathame mananengiwe nĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa itheka na ũvangi wa masoko. Nthĩnĩ wa notisi ĩĩ, atandĩthya aa mainewa mĩthenya 14 kuma matukũ 4 kũthama vamwe na ivanda syoo na kũtwaĩsya viasala syoo isionĩ kĩvathũkany'o. Ĩtambya ĩla yĩendee kũkĩlya ĩvyũvĩ katĩ wa atandĩthya aa na ala mamomĩthĩte vaa kwa mbee wa myaka 10, na methĩĩtwe mayĩva koti kwa silikalĩ wa Makueni vataingwa kũtĩĩa. Tumekuwa tukifanya biashara katika hii barabara. Wasafiri wanatoka Mombasa, wanaenda Nairobi, wanapitia hapa, tunawauzia vitu. Sasa tumepata notice ya kwamba tutoke hapa. Hatuambiwi tunatoka tuende wapi, na sisi tuko katika sehemu ile ambayo ni ya KeNHA. Na hapa tumechukua maloni, tumechukua, ndio tunasomeshea watoto wetu, ndio tunategemea kila kitu. Atandĩthya aa mayoneka kũleana na itumi nene ila inenganĩtwe notisinĩ ĩno ya silikalĩ wa Makueni nĩ kana matonye kũthama. Katĩ wa itumi itano ila iwetetwe nĩ silikalĩ wa Makueni, ve kĩla kĩũwetekana ta ivanda ii ta isiĩe viasala ũmwe mũnene wa mũkaawa ũla methĩĩtwe matũanĩe naw'o kwa mbee wa myaka 10, na ũngĩ kũnenga ĩvuso kwa soko ũũ wa Mũtitũ wa Ndei kũvangwa. Physical planner wanasema ya kwamba hizi vioski zitolewe hapa, ili hali hawa watu wamekuwa hapa zaidi ya miaka 40. Kisa ni kwamba kuna tajiri anasema ya kwamba amezuiwa na hawa watu. Amekuwa akiishi na hawa watu zaidi ya miaka 30 na ili hali kwake ndiye amepanda ndau kubwa hapa, ndiye ameweka ukuta. Kuna fence ya ndau mara tatu hapa na ukuta, ikawa ya kwamba hoteli yake haiwezi kuonekana. Leo hii anasema ni hizi vibanda. Hizi vibanda ziko katika national government kwa idara ya KeNHA. Atandĩthya aa maiweta ta meũkwata ũkũno mũnene wa kĩũkwati ethĩwa silikalĩ ĩĩ ya Makueni nĩkwosa ĩtambya ya kũmakimĩa ivanda ii, ivanda ila syĩthĩĩtwe syuma wa ũkwati wa atandĩthya aa wa kũũngamĩa mavata moo ma kĩla mũthenya na ũngĩ kũsomethya. Nilikuja hapa 08. Nikasomesha mtoto mpaka akafika form 4, saa hii ameenda university. Na nimechukua loan ya 60K ndio nimsomeshe, nilipe na hiyo kibanda. Saa hii tunaambiwa tuende. Sijui pa kwenda. Pia mi niko na watoto wengine, sio huyo mmoja. Nataka nilipe hiyo loan, nafukuzwa. Sijui naenda wapi. Mi nimechanganyikiwa. Niko na miaka 10 hapa Mtito wa Ndei, na niko na kibanda hapa. Nasikia tukiambiwa ati tubomoe hiyo kibanda. Tutapeleka wapi? Saa hii tuko na njaa, hali imekuwa ngumu. Niko na watoto wanahitaji school fees. Mpaka saa hii niko na mtoto kwa nyumba. Nimeenda huko shule nikafukuzwa sababu ya school fees. Sasa nataka niambiwe nikiondoa hiyo kibanda napeleka wapi? Mwene kĩvĩla wa soko ũũ wa Mũtitũ wa Ndei, Simon Swale Makumi, ayenda ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kũlikĩla katĩ na kũete ũsũngĩo ĩũlũ wa kĩĩ aiweta mayĩsa kũthama ethĩwa vai wĩtĩkĩlano mwaĩlu wĩsa kwĩkĩwa wa ũndũ mekũthũkũma mauma kĩsionĩ kĩĩ. Kama ni kuondolewa hapa, hao watu wangu waonyeshwe wataenda wapi, na serikali iseme ni kwa nini ilikuwa inachukua ushuru kwa hizi vibanda kwa miaka 10. Kama walijua ya kwamba hizi vibanda hazistahili, wangekomesha kuchukua ushuru. Kwa hivyo, ninataka serikali ya Lands ya Makueni, idara ya Lands, ifanye mahesabu ya hizi vibanda zote, kwa sababu zimelipa ushuru zaidi ya miaka 10, warudishiwe pesa zao, kwa sababu ni ulaghai. Hawezi, na kama ni kutoa hizi vibanda hapa, hizi vibanda zianze kutolewa kutoka Malili mpaka Mtito wa Ndei, iwe ndio station ya mwisho kutoa vibanda. Soko wa Mũtitũ wa Ndei nĩ katĩ wa soko kauta sya kaunti ya Makueni ila atandĩthya mekĩĩte ivanda syoo sya kũteea ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi. Soko ingĩ syĩ ila sya Kĩnyambũ, Makĩndũ, Emali, Sultan na Salama. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei nĩ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ kũvikĩa vu nĩtemete na kũseũvya kĩlomita mbee wa 20 sya malelũ kĩla wodi ungu wa mĩthenya ĩla ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Ũũ waumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ kauntinĩ ya Masaku, Nathaniel Nganga, ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake na vilingi wa maũvoo elesye kana nũkwĩthĩwa ailũnga maũndũ ma ũkui Masaku kwa kũĩkĩĩthya kana malelũ onthe ala me isionĩ sya ndũanĩ nĩmaĩlw'a. Daniel Mwongela. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, yĩvo ĩlembeta ya Ũkamba na kaũndĩnĩ ya Masaku, maendee na ũvivitwa na ũsonzomw'a nĩ nzaa kumana na ũkwati woo mũnini na kũkosa kyaũya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kaũndĩ ya Masaku nĩyakwata lĩu wa ũtethyo kuma ngwatanĩonĩ ya aseũvya ma mũtu o vamwe na ĩkundi ya Mũsalaba Mũtune kana Red Cross, ũla ũkwĩthwa ũnyaĩĩkĩw'a masukulu kĩvathũkany'o ma kaũndĩ ĩno, na ala maendee na ũvinyĩĩwa kana kũthĩnyw'a nĩ thĩna ũũ wa nzaa na yũa. All millers, we contributed unga to headquarters of Red Cross, which are supposed to contribute to various counties which were affected. So I was one of them. I also pushed them, give my share to my county. So since Saturday, we have distributed about 12 schools. So the remaining five schools we have brought here, which now Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa minista mũveanĩ wa ũkui na waki wa malelũ, Nathaniel Nganga kũĩthw'a kĩthitũ. I, Nathaniel Nganga Reuben, do swear that I shall always truly and diligently serve the people of and the Republic of Kenya, so help me God. Yu minista nĩwathana kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ungu wa walani ũla ĩnambĩĩsye wa waki wa malelũ ungu wa mĩthenya 100, nĩminĩte kũtema malelũ mbee wa kĩlomita 20 kĩla ward, vala yu ward syonthe syĩ 40 vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ syendee na ũkũsĩĩa ũtemi ũsu wa malelũ. O yu tũminĩte mwai ũmwe na nusu, almost 50 days, kuma program ĩsu yalaunjiwa Wamũnyũ, Yathuĩ na Kathiani. Na nenda kũripoti kwa raia ma Masakũ kana ward syonthe syĩ 40 nĩ ndeme malelũ, iinyiva kĩla ward kĩlomita 20 mbikĩa ya ũmũnthĩ. Na kũvikĩa vau, nĩtũtomete kĩlomita mbee wa 800 nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, tũka grade kĩla ward. Lelũ sitatemwa kuma nthĩ yoombwa nĩ ndeme yu. Lelũ ikatemwa nesa, ikethĩa nĩsyũvĩtũka. Ila ingĩ itwĩsye ndeme tĩkasyaĩthya, ũkesa kwĩthĩa ũkui nĩwetha ũendee nesa. Ĩngĩ, minista nĩwathana kana nũkũendeea na kũĩkĩĩthya kana nĩwamina mĩlati ĩla ĩnambĩlĩlw'e nĩ silikalĩ mbĩtũku na kũema ũthela, ũndũ ũmwe na kwambĩlĩlya ĩngĩ kũya isionĩ sya ndũanĩ na vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na taoni ingĩ ila syĩ vaa kaũntĩnĩ ĩno. Ũnenga kipaumbele pia malelũ ma maramu, na tĩima compact, tĩimeka maramu nesa kĩwango layer ĩla yaĩlĩte, atĩ imakina na roller, wĩsĩ kwĩthĩa nĩmalũma na imekala kwa vandũ ve ĩvinda ĩthĩanĩĩe. Nĩtĩũthi kũũngamĩa pia mũvango wa kwĩkĩa malelũ maitũ lami, nĩtĩendee na ũseũvya mũvango nĩ kenda tamina kwĩtĩkĩlana, nĩtĩkaũtangaasya andũ maitũ. Kĩla kĩngĩ nasye, nĩtĩũthi ũthũkũmana kwa vakuvĩ mũno na silikalĩ wa Ilovi, o tondũ ngavana witũ ethĩĩtwe atĩelesya, tĩkwatĩanĩe na lelũ na silikalĩ wa Ilovi, shirika sya Kenya Urban Roads Authority, KURA, KeRRA na KeNHA. Nĩtĩũthũkũma namo kwa vakuvĩ nĩ kenda malelũ ala maitũ manene maĩle kwĩthĩa mekĩie lami, mekĩe lami. Na ethĩwa nĩ kũ lobby resources kana kũthi kwĩvaany'a kenda tũkwate mbesa ila syaĩle kũka kwĩkĩwa malelũ asu lami, nĩtĩũthi kwĩtha tĩ mũsitalĩ wa mbee. Ĩngĩ kũkonĩa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo ĩũlũ wa ũkui, vala ngalĩ sya kuma nza wa kaũntĩ ĩno syĩthĩĩtwe siyũka ũkuanĩa vaa kaũntĩnĩ ĩno vate na walany'o mũseo, Nathaniel Nganga nĩwaelesya kana nũkwĩtha ndathĩnĩkĩa thĩna ũsu ũndũ vaĩlĩte na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na aũngamĩi ma maũndũ ma ũkui vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩveethĩwa na wĩw'ano na maũndũ ma ũkui kũlũngwa. Kĩneene na ngusanĩsyo ndiũkyenda, na nĩngũi kũnengane mwelekeo matukũ mavũthũ mokĩte, andũ onthe ala makuaa, makũnaa ũkui Masakũ iwanzanĩ sitũ mausũsye mavalũa, kenda tĩthĩe tĩsĩ ethwa nĩ mĩtokaa ya sacco fulani nĩ yĩana ata, ĩkuaa saa siana ata, yĩũngamĩlaa va, na kana nĩmitĩte requirements syonthe sya NTSA. Ndikwenda kwĩsa kwĩw'a mĩtokaa yitũ yĩũmĩĩtye raia maitũ nũndũ wa kwĩthĩa mũndũ nũlekilw'e alika lelũ ate na mathangũ ala maĩlĩte kĩ-ũkui. No mĩthenya mĩvũthũ vala maminista manaethiw'e kĩthitũ na kũlika maovisinĩ na kwambĩlĩĩlya wĩa nĩ kenda kũtetheanĩsya na Mwandu Wavinya Ndeti kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa maũndũ ala ũnathanaa kwa ene nthĩ mevo kwaĩlya maũndũ ma lĩu, na ĩngĩ kũseũvya malelũ na kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana, na ĩngĩ kũlũnga maũndũ ma masomo. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Daniel Mwakĩla, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa maũndũ ma ũkui kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa kwa onthe ala matetheesya kũete na kũmbany'a vilingi wa maũvoo. Twĩkomanĩle ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai kwa oyu. Tiwe nesa.